ngam chet ngif to hiral biala yan Su su omi men. Vah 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 vah. ngam chet ngif to hiral biala yan su omi men. Vah. Ni dirimpo gunde pargyal biala yan su omi men. Vah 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 vah. Garna omfin galte wen yot galte wet tafa besi. Le khari luxin no chalchal biala Ya yan su omi men. Maşallah subhanallah. Le khari but thalkuni bafres pukhange si choli. Vah. Le khari but thalkuni bafres pukhange si choli. Le khari ngespong e dakhal biala yan su Omi men. Maşallah maşallah subhanallah. Le khari in mola men derkhan khari na jo suyot. Vah vah. Le khari in mola men derkhan khari na jo suyot. Le khari snim pe no gorgyal Biala